Pamiarsa, makudang-kudang utsaha kalaksanayang olih pemerintah antuk nambakin panglalah virus anyar Omikron. Tios nyiagayang sarana kawéntenan tenaga medis taler kaurati becik, nanging kantos mangkin sistemipun anutin ayahan sadurungnyané, sakadi sané kamargiang ring Rumah Sakit Wengaya Denpasar. Pinaka rumah sakit pemerintah pamekasnyané ring Kota Denpasar, rauh mangkin RS Wangaya nénten wantah ngayahin pasien kasus COVID-19 nanging taler pasien umum. Ngenénin indik utsaha nambakin panglimbak virus anyar Omikron antuk ngicén ayahan pinih becik majeng pasien, Dirut RS Wangaya Anak Agung Made Widiasa maosang, tios sampun nyiagayang sarana sakadi kawéntenan tabung oksigen miwah ruang perawatan taler nabdabin sumber daya manusia inggih punika tenaga medis. Kantos mangkin paiketan dané kantun ngamargiang sistem sané mamargi sadurungnyané. Persiapan tenaga medis, nah, ini kami mengacu kepada penanganan yang sebelumnya. Ya, jadi gelombang pertama, gelombang kedua, nah, itu sebagai pengalaman yang kami sudah siapkan. Untuk tenaga medis kami sudah siap. Nah, nanti penambahannya kami siapkan secara bertahap. Nah, karena di sini terus terang rumah sakit ini bukan hanya untuk COVID saja. Karena rumah sakit ini untuk Kota Denpasar, ya kami melayani semuanya. Makasami pamidabdab tur pangrencana inucap tur prakanti samian stakeholder patut kamargiang pinih becik. Napi malih virus Omikron sampun ngranjing ring Indonesia. Tios punika rasa éling miwah disiplin krama antuk nglaksanayang protokol kesehatan patut kategepang mangda COVID-19 digelis matilar. Juliana, Bali TV.